llegamos al Peñón del Diablo. Ahorita sí está esto recrecido. Dice que no podemos pasar por debajo de la cascada porque nos puede llevar. Aquí está la fuerza de esta vaina. ¡Qué loco! Ahí vemos cómo baja toda la cascada, incluso en el camino entra pero un montón. Hermoso, hermoso, totalmente recomendable. Allá las personas que no subieron, también hay otro camino ahí. Y nosotros venimos por acá por debajo de la montaña y por ahí un caminito.